Hey, nung laro to kugrap? Hah? Laro to kugrap nung le? Rajakhor Agloni Simi Raishai Paike Gabangma Subdivision no Khobui Teprasha Hati Bania Klaimani Thai Club no Khobui Greng Thayono Bisibrum no Osamotairo Kailemani Nukjagi Tongo Tini Kaisha Teprasha Sikla Siklini Belaino Bemar Hamyani Kogno Tei Thananai Tongo Karbook Subdivision ni Karbook Hati Bania Eba Karbook Hati wo Osamotai Kailai Tongmani Kokno Bisi brum no Karbook ni simi Raishai Thangke Patishori Elmara Chilashori Gurakapa Abohai Kereng Thai Eba Hati Bania Thai Rogono Osamotai Kailai Tongo Thiaba Aboni Bisingo Kabangku Lukuro Kutumani Thai Hinke Karbook Hati wono Kutumkugo Tamni Bagai Tiprasha kami amchai rogo osamotaino makailai hinke abo jotono sawi mano kami amchaini sikla sikli tongnai rok sikla sikli no khobui mapha traibasa tongnai rok jotono hakchalo thangai nainani nangya engnatui khlaino buini dofani borok khai bus khali paro khaike khlaimanya phano jemantui khlailai tongjawo chanani thangke Kamini Sikla Sikli Tongnai Borokni Septini Bagai Piaba O Jorani Sikla Sikli Rokni Tomung Norok Jotono Sawi Mano Bupru Omohai Osamutai Kali Puja Orgesta Chitrahat Bupru Ungno Kundu Yasak Sogui Tongo Okra Chakrano Nuglia Mapano Sinilia Chuak Nungai Buni Kacharo Thangai Mushanani Bai Kawui Buni Buskangtui Saboni sei sabo dowiman dobon ke lainani brei sikli rok hunke yaskusakari kanui bohok nukjagai selani bike ongklugo kawi berainani abono tomung tabukni sikla sikli rokni jora thani sabawan sugiman O osamutaini salo khorok busuk sikla sikli rok osamutai nainani phaikena tini joto sikla sikli no okok saya saboni bagai okok sajak je nai tongnai lukurok norok sak no wansukdi tini bo sikla sikli rok ni bagai okok sajagai tong abonotui tini okok no sanani naimani hinke Karbook subdivision no Karbook hati wo jora kedekma romui bisi brum no osamutai kailai phai Tongo Mungsa kebengmung jungjal grai khlaino phiaba bisi brum osamutai kaijagai khlai tonglai phano bisingo naitugui naya tamo ngei tong okokno wansugui media te police kunui khlai katha layei naitugui naikha kona bising habuino phiaba gobangkuk sikla rogno nukha light grai andra gundra jaga rogo thangai tongmani phiaba orno wansukdi borok osamutai nainani da phaikena norok abo srai no sawi mano tei thaisa kok sanani muchungmani hinke tini police ni ongklugo koktuma thumnai rok tongai police ni khoktui khokpepla manibo jungkhana kha norok hai khoroksa khoroknei borokni bagino gobangma derawi tongo phiaba okokno kuthuk khlai wansugui naidi oro jaga nung ungi tongphano nung hinjakya norok si hinjakgo norok sabono hin norok hinjakmani ungkha nung ang joto borokno norok hinjago phiaba tini norok hai borokni bagai gobangmano derai tongo abo hai kogrok tini jung naimthang eba police ni ongklogo tongai khnawi mano phiaba sak wansukdi tomungno norok nung hanjagya angnani tei tomungno ni tomung kaham hunke tini norok hanjagla khamu eba norok ni bagai joto borokno derawi tongo hinjagla khamu lachi masingsa khlai sei musuk hai khlaibo bengjagla khamu phiaba norok wansugui mano sikla rokno sikli rokno hinu hunei
okok joto Sikla rokno hinja joto Sikili rokno hinja o Rwkhlai hinjaknai borok rokno si hino tomungno mohai tomung ongoi tongkhe yakarna ongthung hwnei ko kucharo mukmu TV team o Rwkhlai borok no thani Acha. thani Acha. Nara mela kana phainable mela bisin thamni tei thaisa kok kachana muchungo mapha hinjaknai rokno tabuk truk ongoi phaikya program ni season bwskango kali puja no khoboi kwbangmano program ongoi mano phiaba o jorao bwrwi bwsano saichung yakar kha hinke hinnaringya yapri kaslai phano klai mano boi baida romphrejakno tamurjani khlaijakno abobo wanchukdi tei kaisa taibo wanajaknai kok chela bwsarokni bagoi belaino kiri masingcha chuak nungei bike X liter soton manisi sawi manya abohai chela busarokno sititei ta yakar di mapha hinjaknai rok osukno mukmu TV team ni koimung Nara mela kana phainable mela bisin thamni Hei, mun naro te program. Hah? Naro te program nong le. Hah?